polisi yihanangirije abakwirakwiza amafoto n'amashusho by'abari mu kaga. Polisi y'u Rwanda biciye mu muvugizi wayo ACP Boniface Rutikanga yongeye kwihanangiriza abantu bakwirakwiza amafoto n'amashusho y'abantu bari mu kaga, ishimangira ko iyo ari imyitwarire itemewe kuko itesha agaciro umuntu wagize ibibazo cyangwa se wahuye n'ibyago ndetse bikagira n'ingaruka ku muryango we. Hagati aho ngaho twe tubahaye ikaze. Amazina yanjye nitwa Journaliste Thierry. Iyi ni inkuru ikomeje kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga. Reka tuyirambure. Ibi ngibi polisi yabitangaje nyuma y'uko ku mbuga nkoranyambaga hagiye hahererekanwa amashusho y'umusore uri mu kigero cy'imyaka 20 wiyahuye ahanutse mu igorofa ya 13 mu nyubako iri mu mujyi rwagati ahazwi nko kwa Makuza, aryamye hasi yamaze gushyiramo umwuka abantu bashungereye. ACP Rutikanga yagize ati nubwo tuzirikana ko guhanahana amakuru no gutanga ibitekerezo ari uburenganzira bw'umuntu, tuributsa ko gufata cyangwa gukwirakwiza amafoto n'amashusho y'abantu bakomeretse cyangwa umurambo by'umwihariko ahabereye impanuka, icyaha, kwiyahura cyangwa umuntu uri mu kaga ari imyitwarire itemewe na gato. Rutikanga kandi yavuze ko ibyo bikorwa byambura agaciro uwahuye n'ikibazo, bikongera intimba ku miryango yabuze ababo, bikavogera ubuzima bwite bw'umuntu ndetse bishobora no gukoma mu nkokora iperereza. Yibutsa abantu guhagarika iyo myitwarire mibi kuko ngo itesha agaciro umuntu wagize ikibazo n'abagize umuryango we. Byari ahagana saa 10 z'umugoroba wo kwa gatatu tariki 4 z'ukwezi kwa gatandatu 2025 nibwo umusore witwa Ishimwe Thierry yasimbutse igorofa rya 13 ry'inyubako yo kwa Makuza akagwa hasi mu mbuga ya City Walk ahita apfa. Icyo gihe umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ACP Boniface Rutikanga yavuze ko iperereza rigiye gukorwa kugira ngo hamenyekane icyaba cyatumye yiyahura, cyane ko icyo gihe hatahise hamenyekana aho yakomokaga. Ni amakuru yari akomeje kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga. Mukomeze mugire byiza, turabakunda cyane. Amazina yanjye nge nitwa Journaliste Thierry. Ibuka gukanda subscribe niba utari wayikanda. Hasta la vista.